No, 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 no. Oh iya sini. Lupa gua, Bang. Bang tidur. Pakai golok, Pak. Iya, Bang. Masa pakai sendok? Kali mau makan. Ah, balik. Dari sini Bu kalau wilayah satu mulu. Ya. Oh. Tuh. Bagus loh. Kena tuh. Itu golok. Hei. Jangan gue buang-buang emang sampah. Pengen, Bang. Lo ngeroyok gue? Iya, Bang. Bukan. Bang, lo kiri kanan, Bang. Kuping kiri. Sini. Bang, nyari yang udah pakai kerang, masih nggak apa-apa, kita akan cabut. Yang katanya satu dua orang, apapun gua gak bakal mundur. Waktu terakhir waktu lo kapan, Bang? Nanti jangan dihabisin. Wait. Satu, lama. Tuh. Ya. Tuh, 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 tuh. Ya. Ah. Wah. Apaan lo nih? Tuh. Pulang, pulang, Gua pulang. Baju hijau-hijau, kelalat lo. Lalu hidungnya lurus. Masih ada lagi, Bang. Udah, Bang. Udah. Gimana, Bang? Bambu hijau dibikin galak, anak sawangan masih ditutup. Jagoan abang udah pada kalah, apa aja sama Bang Maulana di gimana? Tar dulu, Bang, ngomong masing-masing aja. Buat berantem oke, lu bisa ngalahin jagoan gue. Iya, Bang. Gue cuma bisa bang bilang, ikan gurame jangan diasinin, makan nasinya Bang sama orang gue. Syarat pertama emang udah lu penuhin, aku masih ada syarat yang kedua. Buset, banyak banget, Bang, syaratnya, Nah, Bang. banyak, Bang. Apaan, Bang? Syarat, Bang, asal lu tahu, Bang, orang hidup pastinya diuji, sembahyang lima waktunya perlu ditaati. Bertahun-tahun anak kampus ini pinter mengaji, lagu si Keno pengen air benerin. Oh, jadi abang minta lagu Cike, Bang? Ah, lagu si Keno, Bang. Siapa, Bang, yang ngajak Majikan yang Bang? Bang, lagu si Keno, Bang. Siapa, Bang? Majikan. Majikannya? Iya. Bang, maju, Bang. Nyanyiin, Bang. Jadi pakai lagu Cike nih, Bang. Iya, Bang. Bang, potong kayu emang pakai gergaji, Bang. Gergajinya emang mirip gaji. Tahun-tahun kampung ini emang dikenal gas ngaji, Bang. Lagu Cike emang kita tolong habis ini. Ayo, Bang. Bang. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا. عزة ورفعة وجرا عن ذوي الفخر القدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. Gimana bang? Cara pertama buat berkelahi juga ayat turutin. Tapi gue buat ngaji saya itu ya. Apa ayat yang mau Maulana di rumah kita? Bang, gue cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga buat ini apalagi. Ayo bakal bangga barang-barang manggil kayak kamu dan ayah. Assalamualaikum. Oh.